Hello dol de bayapsong, haino hai ang norokni bagwi tei kaisa kwtal video twi phaiphika. Hinkhe naitongni video no paithak jora twi. Bayapsong, tinini video belai khe interesting wngnai. Tamoni hinkhe chini famous Devguru Paresh Debbarmani video kwtal khe norokni bagwi teisa twi phaiphika. Tabuk khe norok Devguru no karate swrwngjak se nukgano. Waisa bai no karate master wngjak. Bayapsong, norok lupcha Devguru Paresh no belai khe miss khai tongbai khna. Aboni bagwi no ang norokni bagwi o lupcha Devguru ni video no teisa twi phaiphika. राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। अच्छा। Norok kaham khe no saiman bai no ano. Ang kha Tiger Shroff ni karate master ni dol. Tiger Shroff chwrai phuru ang bo bono karate ma phwrwngkha. चल भोसड़ी के। Bo se Tiger Shroff ni master ni dol tiphu lupcha Paresh. Yang le bo Tiger Shroff ni khikrok sona phano se chukya. Body se naile bini body waisa bai no yongla gabeng pherjak kahai wngwi tongkha. Hinkhe bayapsong, norok o lupcha Devguru ni video no share khlai di. Bono teisa famous khlai rwlaigrana. Tamoni hinkhe bini bwsajwk Uma Devi bai kharthangmani pore bo aswk famous wngya wngwi tongkha Devguru bura lupcha. Hinkhe bayapsong, tinini bagwi amswk jora twino ang kha khlaio norok o video no enjoy khlai khna hinwi. Obo hai kheno ang norokno enjoy khairina bagwi ang norokni bagwi teibo interesting interesting video twi phaiphinai. Hinkhe daktino twi phaiphinai norokni bagwi tei kaisa kwtal video.